В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 106,2, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 100,1. Зунь салам ращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациявул программада чиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Саидгьусейнова. Цал кутӀану мивугу мунния. Къиргъизнал хъун шагьрули дайдирхьунни Дагъусттаннал халкьуннал шаир Расул ХӀамзатовлул 150 хъасдурсса аьпалул мероприятиярду. Октябрьдан 24 кӀуьрххил сат 10-ни Аьрасаттул тарих ритӀисса музейра утӀайла дуклаккиссар аьдатравун дагьсса лаккумазрал тотальный диктант. Дунъялул хаварду. УттиваннаяВацсайминнуй гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул тӀайла дурккунни агьаммий масаларттух халбигьлагьисса совещание. Халбигьусса масалардавух бия 2024-ку шинал школарду капремонтрайн хӀадур баврил масала ва региондалий туризмалул сезондалул хӀасиллу даврил масала. Узбекистаннал парламентрал ялувмур палаталуву Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовхьуна авукьунни Узбекистаннал Сенатрал председательнал хъирийчу Содик Сафоевлущал. Хьуна бакъаву сакиндурну дия Дагъусттаннал делегация Расул ХӀамзатовлун 150-рил юбилейрал байрам Узбекистаннаву тӀайла дуккан бувкӀуну буну ва. Хьуна бакъаврив гьурттухьунни Узбекистаннал халкьуннал данивсса арардал ва туризмалул комитетрал председатель Равшан Алимов ва илмулул кӀулшиву дулаврил ва цӀуллусахшиву дуруччаврил комитетрал председатель Адилжон Иминов. Дагъусттаннал чулуха бия Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал хъирийчу Камил Давдиев, Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул ва диндалул иширттал министр Энрик Муслимов. Делегациялул данивхьусса ихтилатравух халбигьунни Расул ХӀамзатовлун 150-рин хасдурсса мероприятиярду Ташкентлий тӀайла дуккаврил масаларду, туризмалул, промышленнострал ва чаравалил хозяйствалул арардин багьайсса масаларду. Ахирдани парламентрал спикернал узбекнал парламентрал вакилтуран тапшур бунни бахшишран 11-бавкьусса Расул ХӀамзатовлул произведениярдал луттирду. Мукуна даврил аьрххирий Узбекистаннай уну ва Дагъусттаннал премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовхьуна авукьунни Узбекистаннал культуралул министр Азадбек Назарбековлущал. Хьуна бакъаврив гьурттухьунни Узбекистаннал Олий Мажлисрал Сенатрал председательнал салчимма заместитель Содик Сафоев, Дагъусттаннал культуралул министр Зарема Буттаева, Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул ва диндалул иширттал ссабайсса министр Энрик Муслимов ва Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттал. Миннал ихтилат бия республикарттал данивсса культуралул ва литературалул дагьавартту цӀакьдаврия, буттал ватан ххирану ялун нанисса ник тарбия даврия ва аьрххилул агьаммур мурадну хъанахъисса Узбекистаннай Расул ХӀамзатовлун 150-рил юбилейрал хьуна дакьаврия. Узбекистан ва Дагъусттан хъанахъиссар хъамал кьамул буврил ва дакӀтӀитӀаврил чулуха хъиннукунни хакулавхьусса республикарттуну. Узбекистаннайгу Дагъусттаннайкунма ялапархъанай буссар хъунна чӀагьусса миллатру. Мугу хъанахъиссар зунттал вилаятну. Махсса шиннардай мийкӀрагу республикакуннищал кку дархьун дуссар даххуласулул, культуралул ва тарихрал чулухагу. Культуралул сфералуву махсса шиннардай Дагъусттаннал ва Узбекистаннал цачӀунущаллу дурссар цаппарасса проектру. ЦӀанасса чӀумал миннал дагьаву дуссар чичултрал союзрал даврил чулухассагу. Узбекистаннал чичулт гьуртту хъанай бур кӀала кьулухъилттал кьинир дутӀисса ХӀамзатовлул литературалул фестивальданий. Ва гьакьинусса хьуна бакъавугу хъанахъиссар вайкӀрагу вилаятирттал данивсса арарду ххичӀуннай дуллалисса мероприятияну, увкунни Абдулмуслим Абдулмуслимовлул. Узбекистаннал культуралул министр Азадбек Назарбековлулгу хъамаллурах барчаллагьрал махърагу ккуну чӀурчӀавдунни уссушиврийсса ва дусшиврийсса арарду жула республикарттал данив хъиннура цӀакь дуллан аьркиншиври. Жун хъинну ххариссару Ташкентлив Расул ХӀамзатовлул аьпалул кьинирду тӀайла дуккаврия. Узбекистаннай хъинну ххирассар Расуллул творчество. Узбек мазрай таржума бувну буссар Расул ХӀамзатовлул «Ттул Дагъусттан» тӀиссалу «Вацаймигу» шиърирдал сборникру. Узбекнаву бакъассар ццавагу кулпат Расул ХӀамзатовлул шиърирдухъа бувккусса, увкунни Азадбек Назарбековлул. Хьуна бакъаврил ахирдани Абдулмуслим Абдулмуслимовлул дусшиврул лишан хӀисаврай Азадбек Назарбековлун тапшур бунни цӀусса Расул ХӀамзатовлул произведениярдаллу. Къиргъизнал хъун шагьрулийгу дайдирхьунни Дагъусттаннал халкьуннал шаир Расул ХӀамзатовлун 40 шаврин хасдурсса мероприятияр ду. Микку гьуртӀухьун бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскиндыров каялувчийсса делегация. Миван бувххунни вице-спикер Камил Давдиев, парламентрал комитетартал председательтал Елена Павлюченко, Фирудин Раджабов, Мурад Пайзуллаев, депутат Марат Алияров, министртал, творчестволул интеллигенциялул вакилтал. Дагъусттаннал делегация Бишкекрен бучӀаву дайдирхьунни Къиргъизнал Республикалийсса Аьрасатнал вакил Николай Удовиченкощал хьуна бакьуврия. Вакилнал кӀицӀ бунни ххарину ушиву къиргъизнал аьрщарай салаваталлувтал ккаккан. Хьуна бакьуври халбивгьунни Дагъусттаннал диаспоралулва Аьрасатнал вакиллугърал хӀалагьуттушивла диаспоралул шариктал личӀаличӀисса мероприятиярттӀува гьурттӀу шаву. Цала чулуха Заур Аскиндыровлул кӀицӀ бунни Дагъусттан Аьрасатнал Федерациялул бутӀа бушиврин бувну Аьрасатналва къиргъизнал арар даву хӀалашиву дан бюхълай бушиву. Ахирдани Николай Удовиченкон тапшур бунни Расул ХӀамзатовлул «ТӀул ДагъусттантӀисса» лу. Октябрданул 2 мянни 900 сат ацӀунни Аьрасаттул тарихритӀисса музейраву тӀайла дуклакиссар аьдатравун дагьсса лакку мазрал тотальный диктант. Утти Дагъусттаннал миллатирттал мазру ЮНЕСКОлун бухлахьисса мазурдил сияхӀравун бувтувкун, диктантрал мягӀнаву хъиннура агьам хъанай дур. Амма диктант чичаву хъанахъиссар чарабакъа инсаннал чичрулун кьимат бищаву. Ун хъанахъиссар цалттӀигу лак цачӀун батӀинсса, лакку мазрай ихтилат бансса, цанна лакку маз кӀулшиврул даража щур кӀалхьунсса савувну. Учин бучӀиссар му лакку мазрал байрамни куну. Микку ккаккан дантӀиссар хъуннасса концерт, жанахӀраву дикӀантӀиссар лакку дукрардува ихтилат бикӀантӀиссар анжагъ лакку мазрай. Жула оьрмулуву шинай цакьини лакку мазран хас даву гьарицагу лакку чунан хайрну хьунссар тӀай буру. Умуд бур, лакрал миллатрал хъунасса гьурттӀушинна данссар му лакку мазран хасдурсса кьинилуву тӀий. КӀулшив дулаврил агьамшиву тачӀавгу лагькъувхьуссар. ЛичӀаличӀисса чӀуннарди инсантурал мунил чулухунмайсса буругавугу даххана шайссар. ХӀакьину дарссу цукун духьурчангу бакӀрай гьаннав тӀий дихьаву цакуну щур кӀалгу хъахьунтӀиссар. Амма ми дарсру къалавхьусса оьрчӀру хъуни хьуну, ми цала давурттай зун бивкӀувкун оьрмулул даражалий ххишала дакъа асар хьунтӀиссар. Вай ва цаймигу суаллу буларду жу утти гъанну жула редакциялин хъамалу бувкӀусса ЦӀусса лакрал райондалул кӀулшив дулаврил управлениялул каялувчий Къудаева Светлана Рамазановнахьхьун. ГӀажинусса шин дайдишарду хъинну ххуйну. Шин дайдишарду ЦӀусса мукьва садиктӀи ютӀуну. А мукьва садикрал в общем 620 воспитанник кьанулу бан бюхъанниссар. И школардайн буссар занай жул 2259 ми хъанайссар дукӀунияр, 289-яр ххишала. ЦӀусса цибур жучӀа школардай капитальный ремонтран къабагьру жу дукӀу, жу кӀулссану бавхьуру капитальный ремонтран. Здание ремонтировать дарду шанна школалул. Гихьи школардайн дуллунни мукун ххуйсса оборудование по модернизации систем школьного образования. Мукса ххуйди зунни жун ремонт дуваву, что гьашину мяйва школа тӀигу була учарду капитальный ремонтран. 2021-ку шинай тубай бившуну, даже дополнительно жун бунни 12 садик. Сайки 1090 ансса ишхьунни 12 садиктӀи ютӀуну. Жун буванниссар 224 мур шинах байбишинниссар буллай садик 92-нсса. Буллай буссар цӀана садик 250-нсса. Яла 50 мур сменалун оьрчӀру къабагьаншивру, ЦӀусса жул школардайн буллайссар дополнительныйсса корпусру. Ца шарав 40 местанунсса, гаму шарав 604 ученических мест бусса. Жу буссарду ЦӀусса хабарду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалухь. Хъиривсса.